Ai asei hei gayna khou scam tuang mataeng khou tina salou ni e. Dei thau saeng thaumei theilayna aniu khou scam samei thu maram gang kha khou rui how tu how zangmei tuang thiak hei mpeyna kumna pa bam the. Kumlana phone khou nthukmei swna sei dukan hack swna tw bammei tuang katinna kha kumna salou nina de. Phone hack swmei twmei nang khou akhou ramh kaluan security akhat thu lam maksan thu hack sw nuh mak e. Example khang pastor nunc sei dukan hei tanahmei twmei kiu zingbangc kummei ganv khat rui na phone sw guang puni. Prayer meeting kazauh kho tw puni. Kummei thei ramh khat kazauh kho tw puni. Niw kumna tuk ni ting ting ni ni. Butuang recording sw bam khou. Action. Kumna zingbangc phone sw guang puni zip bam ganv khou kummei. Thuan kiu aniu prayer meeting khou kazauhlou kham o, ai Mister XYZ, Mister Peter, Mister John twna salouna. Kumna, kum thuan hei nang khang ai link thau guanglou puni. Mi tei nang aniu kandih nchuzaenghmei khang kalum kho twna kumna salou lana, nang WhatsApp kummei tuang link thau guanglou puni. Mi tuang link tei nang khou thau guang ra thu, nang khou kalummei tuang de, kalum cham khang de tw timei thu, nang khou WhatsApp tuang OTP guang puni twmei ganv khou aniu WhatsApp tuang OTP guang he. Ai tuang OTP tun tei salou o kummei the nang kalummei khou meic guayna kazauh puni he. Kumna nang hei tuang one time password tw tuang e OTP twmei hei. Nang tiilou rap tu tha, nang tuang phone tei kamei rui nang tuang phone khou tei go rap. Twna nang tuang syandui tuang phone tuang GPay kum kummei, PhonePe twmei kum kummei, kum the account app, bank tuang app naimei kum kummei, mei zauc guay khou tei rui nang tuang syan hei kumna siu tarap ta khang the. Mi ti hei tarapmei tuang hack swna tw bammei kiu. Kum tuang the kum thena zingbangc chaeng kummei zauc thay zauc howmei rui na ramh mak nga kalummei tuang damlan cham kho twna kummei sa guangmei za kum kummei tei aniu kalummei ki hugay tuang de tiki thu swgay mak khe pastor nunc thukmei swna. Hei tina salou nina di da. Zaeng thu aniu tuang ski nana sini kaguayna tat da ngam puni na. He. Cut. Khwan pat da.